Could we just move on to the Ireland 12 now, your second whiskey? 2つ目のウイスキー。And remember, we're still nosing it. Nobody's tasted it yet, I hope. アラン12年、すみません、まだノージング段階でございます。皆さん、これテイスティングは、ご辛抱いただけるようにお願いします。Because it takes 12 years for this to happen, so just hold on for another couple of minutes. ウイスキーはですね、皆さんのボトルに届くまで12年かかっているわけですから、飲むのにもうちょっとだけ辛抱していただけるんじゃないかと思います。Again, 12 years old, and it's been in a second fill sherry cask, so you get much more sherry influence in the 12-year-old than what you get in the 10-year-old. 12年もの、そしてセカンドビル2回目の熟成をシェリー樽で行っていますので、10年と比べてシェリーの香りをより強く感じていただけるんじゃないかと思います。So you're getting that sort of fruit cake that you wouldn't get in the 10-year-old, getting more fruit cake in the 12. 10年では感じていただけなかった、私の言葉で言うとフルーツケーキのような香りを感じていただけるのかなと思います。Somebody has missed out the peacock in the PowerPoint somewhere. He's missing again. ごめんなさい、3つ目なんですけど、これパワーポイントの中にすみません、誰か入れ忘れてるんですけど、ピーコック、です。先ほど私、多分ピートと言ってしまいましたけど、3つ目はピーコックです。The peacock is actually it's a 14 bourbon cask, and there was 7 sherry casks. 14 bourbon, 7 sherry casks. ピーコックなんですけど、What are the numbers? 14 years? 14 years. No, 14 casks. はい、ピーコックですけど、14樽が、バーボン樽です。7 sherry. あとシェリー樽が7樽とございます。So you get a mixture of vanilla and sherry influence. ですからバーボンのバニラとあとシェリーの影響両方とも感じていただけるウイスキーになっております。We go to the sherry single cask 1996. シェリーシングルカスク1996。As you can see, this is a very typical sherry cask. You can see by the dark color. この、非常に、濃い、琥珀色、これも典型的なシェリーカスクの、色ですよね。So what we're looking for in there is an aroma is dark chocolate and brown sugar. どんな、香りかというと、ダークチョコレート、色が濃いチョコレート、あるいはブラウンシュガー、茶色の、黒砂糖の香り。When we go to the fourth cask, we decided 4 years ago, 2005, to start doing a peated Arran malt. 4つ目、になりますけど、3年ほど前にですね、ピートの、モルトの、樽に入れてみようということをしました。This is just have something extra in the Arran malt because the original Arran whiskey would be very much peated. It would be very much like the Islay malts. 実はもともとその昔アラン島で作られてたウイスキーは非常にアイラとウイスキーと同じように非常に強くこうピートの、香りをつけてました。So for 2 weeks every year we produce peated whiskey. ですから、その伝統に倣いまして私どもも年に2週間だけですけど、ピートでいぶしたウイスキーを作っております。And you'll find that although initially you're not getting a peat, if you nose it long enough, you'll get a peat through. 最初ノージングしていただいた時はあまりピートの香りが感じられないんじゃないかと思います。しばらくノージングしているとピートの香りがだんだん立ってくるようになっています。The peating level of the Arran whiskey, the peated whiskey, is 14 parts per million. ピートの度合いなんですけど、14 parts per million という単位で行っております。Though last year in 2009 we raised the peating level to 20 parts per million. こちら実はそれを2009年には21パーツパーミリアまで上げております。ピートの度合いを強くしています。Now let's go to the rowan tree. The rowan tree comes from 12
second fill sherry butts. 今度は、ローアントゥリーですけど、こちら実はですね、シェリーバットでセカンドフィルした樽、12樽のウイスキーを使っております。You should be getting in this. You should be getting sherry, dried fruits, and vanilla. シェリー、ドライのフルーツ、バニラ、そんな香りが、長く、こう感じてあげるんじゃないかと思います。Now this comes to the bit that you've all been waiting for. Some of you haven't been waiting for. 皆さんお待ちかね、一部の皆様は待ってなかったという話もあったと思います。